Отца и Сына и Духа Святого. Amen. Пан с вами. I z Duchem Twoim. Сегодня подчас этой мши святой молимся за померлую веру и у всех померлых с этой семьи. Просим, как добрый милосердный Бог дал им радость неба. Мира просим Бога за наши грехи, как мы годно могли скласть на святейшую ахвяру. Споведаюся Богу Всемогутному и вам, братья и сестры, что згрішив я вельми, думкою, словом, учинком и занепанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, братья и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. Нехай смилуется над нами Бог Всемогутный, и, отпустивши нам грехи, доведи нас до життя вечного. Amen. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Хвала на вышинем Богу. А на землі упокой людям доброї волі. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе. Дякуем Тебе за великой хвалы Твоей. Пане Боже, Владыка небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне Одинородный, Иису Христе, Пане Боже, Баранку Божий, Сыне Отца, який береш на себе гріхи світу, змилуйся над нами, який береш на себе гріхи світу, прийми моління наше, який святиш православця, змилуйся над нами. Бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищіший, Єсу Христе, з Духом Святим ухвалимо Бога Отця. Аминь. Молимся. Всемогутный Боже, будь милосердный до слуг Твоих и помножай у их дары Своей ласки, как с живой верой, надеей и любовью яны завсёды верно заховывали Твои заповеди. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и владарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Аминь. Читание книги мудрости Соломона. Апроч Тебе няма Бога, який клопотится о вкусі. Тому ты не повинен доказывать, что судишь справедливо.
Твоя моц – это початок справедливости, и Твое панаванне над усім робит Тебе ласкавым. Ты показываешь могутность, коли не верить в досконалость Твоей моцы, и выкрываешь дерзкость тых, кто яе усведомляет. Ты ж маешь владу у ласкавости судишь, и вельми деликатно керуешь нами, коли Ты пожадаешь, маешь моц. Такими справами Ты научил народ свой, что справедливый повинен быть ласкавым, и дал своим сынам добрую надею на вертание после грехов. Это Слово Божие. Дякуємо вам, Богу. Пане, Ти добрий і милосердний. Пане, Ти добрий і милосердний. Ти, Пане, добрий і вибачливий, шмат милостивий до всіх, хто Тебе закликає. Почуй, Пане, молитву мою, прислухайся до голосу моего моления. Пане, Ти добрий і милосердний. Усі народи, створені Тобою, прийдуть і поклоняться перед Твоїм обличчям, Пане, і будуть прославляти ім'я Твоє. Бог Ти великий, чиниш чуди, Ти Бог, Ти єдиний. Пане, Ти добрий і милосердний. Пане, Ти, Пане, Бог милосердний і ласкавий, шмат милостивий, довготерпливий і вірний. Погляди на мене і змилуйся надо мною. Пане, Ти добрий і милосердний. Читання послання святого апостола Павла до римлянам. Брати, Дух допомагає у слабостях наших, бо ми не ведаємо, об чим треба молитися. Але сам Дух заступається за нас стагнаннями невимовними. Той же, хто дослідує серце, ведає, яка думка у Духа, бо він заступається за святих по волі Божій. Це Слово Боже. Дякуємо вам, Богу. Алелуя, алелуя, алелуя. Алелуя, алелуя, алелуя. Благословенный Ты, Отче, под небо и земли, бо Ты открыл таємниці володарства Отця. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія павловне Матвея. Хвала Тобі. У той час Єсус пропонував людям іншу приповідь, кажучи:
Небесное, подобное до человека, який посеял доброе насение на поле своем. Коли ж люди спали, пришел ворог его и посеял лишь пшеницу в колосовник и пошел. Коли ж збожина взошла и дала плод, тады показавший колосовник. Пришовши ж слуги господара дому, сказали ему: «Пане, ті ж недоброе насение посеял ты на поле своем, откуда же на им колосовник?» И он же сказал им: «Ворог зробил это». А слуги сказали ему: «Хочешь, мы пойдем выполоть его?» Але он сказал: «Не, как выбираючи колосовник, вы не повырывали разом с ним и пшеницы. Покиньте расти разом тое и другое до жнива, и в час жнива я скажу жнецам: зберите спочатку колосовник и свяжите его в пучки, как спалить, а пшеницу зберите у гумно мое». Гэта слово Пана. Хвала Тебе, Христе. Черговий раз Єсус уживає такі слова, які добре відомі слухачам: поле, насіння, жняці, сеятелі. Однак приповість, вона і тим відрізняється від правди, що вона не є певним інструктажем, таким, можна сказати, рецептом, поводле якого треба розуміти правду. І вона не ілюструє, не передає правду дословно. Тому що, ну ось приклад, ви коли-небудь бачили, що пшеницю полоть хто-нибудь почав? Я не бачив. Одна жена на 8 годин сказала, що я наполовину. Это один випадок, коли я чув про те, що пшеницю хтось полоть почав. Затоптати можна її. Это, що незрозуміла, як компанія заходить, тоді починається сортировка одно від другого. И рассеяно до конца жнива. И никто полоть не собирается, правда? И справа в том, что задание приповести, оно иллюстровать полную правду. И вот давайте пройдемся сегодня так побежно по этой приповести, потому что она заключает в себе полную мудрость. Пам'ятаєте, може, у минулую неделю мы разважали с вами Евангелие про зерни. То есть, что человек есть глебой, розной, может быть, глебой, а то есть зерни есть Слово Божие, яке кидає Бог. І куди натрапляє, від того залежить, який буде плод. Тільки сьогодні приповість Ісус розпочинає таким чином, що тлумачить. Ми сьогодні читали коротку версію, а в довжіншій версії, коли поглядимо на Євангеліє Святого Матфея, то він тлумачить сьогоднішню приповість і каже так: «Сей від доброго насіння є Син чоловічий, поле є світ. Добре насіння – це сини володарства, а колосовник – сини злого. Ворог, який посіяв їх – це злий дух. Жниво скончання світу, а жниці – це аньоли». Сьогодні бачимо, що добрим насінням з'являються сини володарства. Не Слово Боже, а сини володарства. І якби насовується виснова така, що той, хто починає жити Словом, яке сіє Бог, становиться як це Слово. А та я сам дивиться з таким чином за тим Словом. Становится якби одно з ним и становится уже сыном володарства небесного, не землей. И потом, конечно, своим життям сеє это слово далі. Глядите, яка перспектива. Навіть і коли святая Фаустина колись казала, що я нам прийняла в своє тіло Христа, і тепер з'являється як королева, бо у її венах, жилах тепер тече королівська кров, бо вона прийняла самого короля. Так само і со Словом Божим, що той, хто не просто слухає, а приймає це Слово, починає жити, становиться якби одно з цим Словом.
Шмат ёсць пытанняў на тое, і я думаю, што гэта пытанне досыць старажытнае, часта сустракаецца і сёння, асабліва у людзей, якія з аднаго боку і практыкуючы, але калі прыходзяць цяжкія моманты, і гэтыя пытанні паўстаюць. Чаму столькі зла ў свеце? Чаму ёсць хваробы? Як змагацца са старасцю? Чаму тыя крызісы даканаюцца мяне? І шмат іншых пытанняў. Дзе Бог? Чаму Бог дапускае да такіх цяжкіх складаных сітуацый? Чаму Бог абыякавы не рэагуе на зло, якое здзяйсняецца ў свеце? Чаму Бог не рэагуе, калі паміраюць дзеці нявінныя? І заўжды можна пытацца, а чаму Бог не рэагуе, калі ты і я грашу? Чаму? Я яшчэ ніколі не бачу такой сітуацыі, калі Бог за руку затрымаў чалавека і сказаў: не вольна табе грашыць. Бог настолькі шануе вольнасць чалавека, што дазваляе аж грашыць. І не рэагуе на гэта. І першы адказ на гэтае пытанне, вось гэта тое, што Бог шануе вольную волю, а па-другое, Евангелие сёння прыходзіць дапамогай. Бо Бог бачыць нават найменшае добро. І кажа, што у імя так званай справядлівасці, якую сёння маюць у сваіх розумах людзі, сваю справядлівасць, не аб'ектыўную, а сваю справядлівасць, гатовыя знішчыць чалавека. А Бог бачыць у кожным чалавеке нават найменшае добро. І кажа: пачакайце. Мы сёння спявалі ў псальме: Бог добры і міласэрны. Так, міласэрны, бо ўмее чакаць. Умее даць магчымасць вырасці таму добру, якое ўсё ж такі можа яшчэ павялічыцца. Каб не вырываючы дрэннага, не вырваць добрае. Это такая рыса Бога, ягонай міласэрнасць. Так выглядае ягоная міласэрнасць. Дарэчы, калі сёння паглядзім на першае чытанне мудрасці Саламона, гучаць такія словы: апроч цябе няма Бога, які клапоціцца аб усім, таму што ты не павінен даказваць, што судзіш справядліва. Хто можа судзіць справядліва? Хто ведае намеры, думкі? Хто бачыць сэрца наскрозь? Хто? Мы? Мы вельмі часта бачым толькі тое, што вонкавае. Мы не бачым, як чалавек церпіць, пакутуе, з якімі праблемамі змагаецца. Мы асуджаем з таго, што бачым. А Бог глядзіць глыбей, і таму Ён судзіць справядліва. І неаднойчы у імя сваёй справядлівасці, як мы разумеем эту справядлівасць, гатовы ісці па трупах, гатовы знішчаць іншага чалавека. Бог ніколі не знішчае чалавека, Бог асуджае грэх, а не чалавека. І ў гэтым ёсць розніца. Сёння таксама святы Павел у лісце да рымлянаў цікавыя словы кажа, думаю, што і актуальны да сённяшняга слова, якое гучыць у касцёле: браты, Дух дапамагае ў слабасцях нашых, бо мы не ведаем, аб чым трэба маліцца. Падыміце рукі з вас, хто не ведае, аб чым сёння маліцца трэба. Ёсць такія смелыя. Усе ж ведаюць, як маліцца, правда? Якім чынам, што прасіць? А тут сёння нестыковачка получаецца. Святы Павел кажа: Дух Святы дапамагае тады, калі мы не умеем молиться, а мы не умеем молиться. Давайте поглядим на молитву святого, не святого, только Иисуса Христа. То, что Он учил молитву «Отче наш», зразумело, да? Вот там есть как раз прийти володарство. И Иисус был наставлен и робил все, как пришло это володарство небесное. Показывал присутность Бога у житті человека. Что Бог приходит до человека, уваходить у життя і хоче увести у життя, тобто це життя йому надати сенс. Але давайте поглядим на молитву Єсуса у саді Олівному. А чим просив Єсус? Отче, забери мені тільки, але так, як ти хочеш, не так, як я. Єсус молиться у саді Олівному, як прийняти криш. Хто з нас сьогодні молиться такими словами? Боже, допоможи мне вытравить и не отказаться моему мужу. Частая молитва, правда? Боже, допоможи, как мне кто-нибудь на мозоль станет, как я не отказываю.
Забирай от меня эту злость, какая во мне напруженность, да. Да поможи мне не пилить кого-то целый день, не осуждать кого-то, да. Да поможи мне, Боже, дай мне Твоего Духа. Дай мне мовчимость принять то, что сегодня не могу принять. Але так можем молиться той, кто має у собі Духа. Не маючи Духа не можем так молиться. Просто у нас прозвусно даже не проходит. Ну як это? Переважно это что? Здоровье. Как от коронавируса не померли. Это ерунда, что в хате живут как с собакой. Здравствуйте. Вот ерунда. Главное, как не померли на коронавирус. Вот. И такий спосіб молитви, який ми маємо, представляємо все, але нет збавлення своїм, не молимся о принятии крижа, стверджає, показує, що не маємо собі Духа. І може треба просити до Духа. Як посвячав нас розум, бо ж нам цього ще не розуміємо. І навіть коли нам здається сьогодні, що ми все ведаємо, або вже більше ведаємо, ніж 10 років тому назад, то про 10 років можна сказати то саме буде. И не значит, что мы маем абсолютную правду, все познали и будем справедливыми, потому что будем змагаться за справедливость, идущей по трубах. А може сьогодні варто зробити собі рахунок сумління? Може варто собі зробити сьогодні рахунок сумління? Я не знищу в житті своїм когось у ім'я справедливості моєї. Ці від мене не покутують інші особи. Бо, може, десь не вмію, що відрізнити зло від чоловіка, від особи. Може, варто сьогодні просити об этом Духу Святому. Щоб ми становилися тим синами Володарства Небесного. Які слухаючи Слово, яке керує до нас Бог, а та я сам не вчусь в цьому Слову, так що становимося як певно згідно. Пане Боже, дякую. Визнаємо нашу віру в одиного Бога. Отца всемогутнього, славителя неба і землі, всемогущего и небачного, и у единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Зайца наружного, перед всеми веками, Бога от Бога, Святого от Святла, Бога соправного от Бога соправного, наружного, а не створенного, одиносудного, а и суд, ради Богу все сталось, и Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба, и вселился от Духа Святого, с Девы Марии, и ставший человеком, укрыжованный так само за нас, при Понтии Пилате, был замучен и похован, и на третий день воскрес по воле Писания, и взошел на небо, сядет праворучия Отца, и снова придет в хвале, судить живых и померлых, и Его благодарству не будет конца. Верую в Духа Святого, Пана и Животворцу, и от Зайца и Сына походит, я Богу разным Зайцом и Сыном, належит поклонение и хвала, який промовляв про пророков. Веру один святый католический апостольский костел, вызнаю один рост для отпущения грехов, и чекаю воскрешения померлых, и життя вечного в будущем свете. Умацованные Духом Святым узнесет раз Иисуса Христа супольные молитвы и просьбы до Бога Отца. Молимся за святий костел, каб ён давав сучасному свету приклад єдності і любові.
Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нашу айчыну, каб праз заступніцтва святых нашай зямлі яна атрымала Божую дапамогу і благаслаўленне. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нехрысціянскія народы, каб яны пазналі каштоўнасці, якія аб'явіў свету Езус Христус. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за хрысціянскія сем'і, каб сваю еднасць і моц духа яны чэрпалі з супольнага удзелу у Эўхарыстыі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за людзей, якія знаходзяцца на адпачынку, каб яны аднавілі свае сілы і ўмацаваліся ў веры. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся аб усіх патрэбных ласках ад Бога, Апец і Маці Божай, благаслаўлення Езуса Христа для Аліны Жук у дзень 60-годдзя. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за наших памерлых, асабліва за памерлую веру і памерлых з яе сям'і, каб добры і милосердны Бог прыняў іх у сваё валадарства. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, сабраных каля алтара Пана, каб сустрэчы з Христом у часе святой імшы садзейнічалі нашаму сапраўднаму духоўнаму ўзрастанню. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Милосердный Боже, дякуем Тебе, что Ты нас выслуховываешь и неспытно одорываешь своей любовью. Праз Христа, Пана нашего. Аминь. Нехай Пан прийме офяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам и всему Коселу Святому. Всемогутный Боже, Ты все ахвяры Старого Заповету заменил одиной досконалой ахвярой. Прими дары отданных Тебе слугов, як принял дары справедливого Авеля, и освети их. Как то, что каждый из нас склал на хвалу Твою величи, послужило всем на збавление. Праз Христа, Пана нашего. Пан с вами. И Духом Твоим Гору сердце. уносим лик до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Годно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане, святы Ойче, всемогутны вечны Бог.
У Табе мы живем, рухаемся, існуем, і ў нашым зямным вандраванні заўсёды адчуваем Твою дабрыню і носім у сабе задатак вечнага жыцця. Бо маючы першыя дары Духа, праз якога Ты ўваскрасіў з мёртвых Езуса, мы спадзяемся атрымаць вечны ўдзел у пасхальнай таямніцы. Таму з усімі анёламі мы Цябе праслаўляем, з радасцю ўсклікаючы. Освяти гэтыя дары расою Духа Твоего, каб яны сталіся для нас телом і крывёй нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольно выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта великая таямница веры. Овершаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твою истину в хвале. Успоминаючи смерть из мертвых повстания Твоего Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб життя и келих збавлення, дякуючи, что учинил нас годными стоять перед Тобою и служить Табе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Пам'ятай, Пане, про Костел Твой рассеянный по всем свете, удоскональ Его в любові разом з Папом нашим Францишком, біскупом нашим Тадеушем і усім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які поснули у надії на воскрешення, и про усіх, хто у Твоей ласці дышаў з гэтага свету, и дозволь им убачить святло обличия Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усими нами, как мы заслужили удел у житті вечным, у едности с Наисвятейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юзефом ей обранником, со святыми апостолами и усими святыми, якія спрадвеку подобалися Тебе, как з ими и мы хвалили и прославляли Тебе праз Сына Твоего, Иисуса Христа.
Раз Христа, с Христом и в Христе. Тебе, Боже Ойче всемогутный, у едности Духа Святого, уся пошана и хвала, раз усе веки вечные. Аминь. Молимся до Отца Небесного, як нас научил Иисус Христос. Ойче наш, который есть в небе, святится имя Твое, приди благодарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего ежедневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, а не избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, избав нас от усякого злого. Дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам в милосердности Твоей, как мы были завсёды вольные от греху и захованные от всякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прийстя Збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего. И будь ласкавый згодно с Твоей волей одарить его супокоем и едностью, яки живешь и владаешь на веки вечные. Аминь. Супокой Пана, нехай завсёды будет с вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Вось баранок Божий, вось той, кто бере на себе грехи света, благословленные, покликанные на вечеру Ягоную. Аминь.